Konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Yes, Diyos marhay na weekend. Ultimo Biyernes kan Setyembre taon 2022. Fetsa 30. Kami po minarespetar na naman sa lambang miyembro kan familia. Kasabay dyan ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kaaldawon dapat amang Diyos an perming enot sa gabos. Senyor Santo Cristo ngunyan. Pasalamat kita kay Senyor Santo Cristo. O dyan, alas 5:30 kumpadre ang misa no, sa Mission Church sa Dapdap. Good morning dyan tabi sa Indo. Dyan sa Mission Church, yaon dyan, Senyor Santo Cristo. Maray na aga kay Padre Jonathan Calleja. Tingog Kanbanwaan po, nagalalaom na sana po, yaon po, so dakol na nagdadarangog tabi ano. Day naghali, day nagsalida ning istasyon, day nag-off kang radyo. Kadakol baga tabi kamo kasubago, sana idiretso nindo yan. Sundo na maghapon man sa iba pang mga programa kan DCGB. Tingog Kanbanwaan man po ini sundo kita 10:30. Marhay na aga sa satuyang barkadang parasira. Security guard, mga naglalabada, mga misis nanay ng tahanan. Ano lamang ang pighanda dyan sa kusina para sa pangultuhan? Dyan sa Legazpi, kumusta ka mo? Albay District, sundo sa Daraga. Pati naman po dyan sa tuyang mga pag-iriba man para ang tabay sa Katanduanes. Good morning. Nagkaigwa pala dyan executive legislative agenda. Pinagkondusir man duman sa lugar ni Gobernador Boboy Amor. So hierarchy po kan provincial government kan Catanduanes duman naghururon kan padalagan pinag-synchronize nagabos na programas di gobyerno para maserbihan kamo dyan sa Catanduanes sa executive legislative agenda sa panginginot ni Gobernador Boboy Kua, sinibis ni Gobernador Boss Te Kua. Budas o gabos na department heads pinagsabi sa Tagalog, pinagbalangkas na programas di gobyerno. Mabuhay ka mo dyan. Katuwang si kumpadreng Al Pading Jomar Pading Jim, Ads Luwens Joshua sa Manibela sa Samuyang Mobil. Yaon dyan Henry Mata, The Boy Mata. Control technical sa radyo AM band ang nagbo-broadcast po kan Samuyang programa sa radyo nationwide o kaya region-wide. Sa radyo sa AM band region-wide. Imaging supigabot kan sa buyang puwersa sa luwas kan Bicol. Yaon dyan sa kuyang kumpadre Nal Tay Baldo, the man from Dapdap. Dyan sa Jigs Baldo Welding Shop, maray na aga sa Indo sa Dapdap. Newsroom ang alamat, malalaoman, wala talagang kapares. News Manager Mardela, the man for all seasons, pag-abot po sa Bareta, sumada lokal, pag-abang kan istorya national international. News Manager Mardela, walang iba. Tarabang-tabang sa production, newsroom, research, IT. Yaw dyan, Angel Mustazaan sa mong anghel. And syempre, sa broadcast man worldwide, netwide, online, in high definition. Sa internet, sign man na parte po kang kinaban. Tricia Marie Letana. And syempre, Richard Astor.
Ako man po sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. An sa indong PIO ng Bayan Soltero. Check 1 2 1 2. Garantisado. 1 2 1 2. Sertifikado. 1 2 1 2. Praktisado. 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, bago kita mag-abante, daita pwedeng palampason, kumpadring Nald, na dai kita magpaabot ding inurabuena sa satuyang beloved president, ha? An samuya pong mapinayaba tabi. Birthday po kan samuyang presidente, si Madam Brenda Bayona Locsin. Yan. Madam Brenda, happy birthday tabi sa imo, hali sa kuya personalmente. Buda sa bilog na tropa po kan DC GBAM. Salamat din maray sa pagbayaba sa samuya. Ini si Ma'am Brenda ang katugon-tugon ni samuya ka ini. Dai na kan mga itubagang so pagpara batikos pading nalano. Kundi tabangan na the least, the poor, and the last. Yan. Tabangan na umabante ang susyudad. Kaya kung naririparo baga nindo, dahil nakitakan sa mga maisugon pa baga na style kito, kundi gamiton ang talento, ang yaman na itinaukan mahal na Diyos, ang DCGB, sa pagtabang sa komunidad, sa abot kan makakaya. Yan kaya. Yan po si Madam Brenda Bayona Locsin. Happy birthday tabi sa imo, Madam Brenda. Salamat sa imong paggiyasin, pagpayaba sa samuya, digdi sa DCGB. Yan o. I-flash mo yung picture ni Ma'am Brenda sa ngayon sa broadcast natin. Chard, si Ma'am Brenda, ikon mo dyan sa screen, aning mahiling ka sa tuyang mga paraan tabay worldwide, si Madam Brenda Bayona Locsin. Ayan po, tabi tapos na sa muya, so mga maisog bagang pahit, dahil na yan, sabi ni Ma'am Brenda, tabangan tanaan susyudad, gamito ng skills, ang talento, ang kusog na pinagtatao sa tuya ka namang Diyos sa pagtabang sa komunidad, particular the least, the last, and the poor, tabi, yan. Kaya arog po kami kaininadigdi sa DCGB and ang eksistensya may uyugon mo. Mapira na kitang taon, ma-anniversary on DCGB. Sa piyesta kan Ligaspi, 66 anyos na. Pira na kita, 64. Ugon mo yan. Yan si Madam Brenda. Yan sa screen. Yan ang samuyang presidente, Madam Brenda Bayona Locsin. Yeah. Happy birthday! Yeah! Pwedeng madagdagan sa allowance so kayo na pag nagpa-Korea. Maistorya man ako. Madam Brenda, happy birthday tabi sa imo. Yan si Madam Brenda. And sa trabaho talagang tugon sa muya kay ni ang dedikasyon dapat yaon. Sa pagsirbi sa tao, taukan pangangaipo sa abot kan sa muyang makakaya. Iyon sunamanan ni Madam Brenda ito kay sa Karakuan kan si Cha Mameng buhay pa, tapos ngunyan si Sir George, good morning sa imo dyan sa Manila. Si Sir George na sa muya man pong founder mismo yugon moan, George Bayona. Kaya arog na kainan sistema, mga programming may bagadigdigon, mga advokasya, tayo nan nakadakulaan ni Ma'am Brenda, tabangan ang mga kasaradayan. Iyan na mga minasakat bagadigdi sa mo, minangapudan, kaito na buwelo pa baga, dahil pang COVID, maski ngayon daing maitaoan komunidad, ta kung na talagang kulang man, taon lamang ng pampamahaw dyan sa karinderiya. Ayan, tabi. So, sagkod ngo niyan baga pigjudyusan man an DCGB, maski ugon mo ang pading nagsurvive baga kita ka sa bilog na kinaban, nadali kita kan COVID, so bilog na kinaban maga pandemic, pero inatubang iyan kan DCGB. So mission ni Madam Brenda nara Sir Nonoy, nara Sir George, nara kay Cha Mameng na tabangan ang komunidad, diyaon na kaatang sa satuya.
So, yan tabi ha. Happy birthday sa samuyang presidente kay Madam Brenda Bayona Locsin. Ano? Sige. All the best and more blessings para sa imo po, Madam Brenda. Sige. Diretso na kita kan sa tuyang programa. And congratulations palang tabi no kay Doc Alec Fulbert Hiliego gunmuan. Natawan siya ning rekonisimiento man kan serbisyo sibil. Ano? Doc Alec Fulbert Hiliego kan Civil Service Commission Regional Honor Awards Program HAP para po duman sa mga nagtrabaho man sa lado kan serbisyo sibil. Yan natawan giraray ning rekonisimiento. Apera pa ini kasunari si man bagang rekonisimiento kay Doc Fulbert Alec Hiliego kanakaliis na mga aldaw hali man sa Philippine Medical Association. Ano? Yan. Ngunyan so serbisyo sibil man kan sa tuyang gobyerno nasyonal ang nagrekonosir sa trabaho na ipigpapaabot asin serbisyo kan sa tuyang City Health Officer Doc Fulbert Alec Hiliego yan. Doc Alec, Doc Fulbert, congratulations tabi sa tuyang mahigos na City Health Officer kan Legazpi. Yan, si Doc Fulbert. Tinauan ng rekonosimento kan sa tuyang serbisyo sibil kan gobyerno nasyonal kasuhapon dyan sa Marison Hotel. Yan. And happy birthday man palang tabi. Congratulations ha, Doc Alec Fulbert Hiliego. And happy birthday sa kuyang barkada saro sa mga tugang ni Gobernador Noel Rosal. Si Sir Ron Rosal, iugon mo. Sir Ron, happy birthday tabi sa imo, Sir Ron. Taod tada bang iso, surprise! Tara man no si Hermano Monggob, surprise! Ano, Ron? Oy, yung lalaking ay, ka na naman. Sige sa imong parulo ko, pigchat na kakasubago. Kung nahain ka, sabi mo, secret. Loko-loko ng Ron mo ini. Ron! Happy birthday tabi isay mo, ha? Araman mo si Hermano Monggob. Surprise na naman. Surprise para sa imo, Ron. Happy birthday sa kuyang barkada, si Ron Rosal, ano? Sutugang kan sa tuyang gobernador. Sige. Abantitanan mga istorya dyan sa luwas. Ans, what's happening, man? Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta. Ko mas o menos 2,500 na mga alternative learning system o ALS students gikan sa manlain-lain na LGU sa probinsya kan Albay ang nakatalaan na maggraduar ngunya na aga sa Albay Astrodome. Aktibidad nini papanginotan kan Department of Education Schools Division of Albay sa pamayon ni Division Superintendent Norma Samantela asin ini may temang graduate ng K-12 sigasig sa pangarap at patatag sa mga pagsubok. Maugmaan Deped Albay dahilan saan mga graduate sa programang ini ang mga out of school youth nagikan sa mga tios na pamilya pati naman ang mga gurang na na dahil nakapag-aral o kaya mga naka-adal alagad dahil nakapagtapos kan sa indang pigi-eskwela o pigi-eskwela. Portado ang lakdang na inikan mga lokal na ekutibo sa probinsya kan Albay dahilan sa saruman sa mga prioridad kan kada LGU iyon makataon in dekalidad na klase ng edukasyon para sa mga Albayano. Kunyan haros paano na ang Albay Asulum asin pigalat-alata sa na magpuon ang aktibidad mantang si Gobernador Noel Rosal napili na West Honor sa nasambitan ng graduation ceremonies. Iingan mo si Gob na birthday ni hermano niya. Man ko. Alam niya na yan. Alam na. Alam na. Sige. Sabi, sa Pio, information man digdi sa Albay Asulum, ongoing mo niya na sin hoping na magpuon na tulos ang aktibidad. Kaya ba si Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat tabian sa istorya hali dyan sa luwas. Mga sa ALS Alternative Learning System. Aram mo kumpadring anduang yan test na buda ALS. Nako.
very promising kung maka-training kita dyan, mga skills na capital niya to yan sa pagbuhay-buhay. Sa ALS, yung baking, cookery, sos. Nga welding na yan, pati sa TESDA. Nako, sinasabi ko sa inyo. Kayang-kaya. May oportunidad po dyan. Sa pang report, kumpadreng Jimmy, good morning. I am willing to be your friend, Pading Jimmy. All the time. I am very much willing to be your friend. Bastang Ano? I'm fall in love again. It's nice to fall in love again. No. Never mind the other. Sa mga Yeah. nagdag niya tong bareta tabi pa de response ini ni Vice Mayor Jim Anong Hoko. Yan. May kinaraman sa interview mo hapon sa dito sa programang Tingog Kambanwaan. Aha. Tungkol sa reaksyon kan alkalde kan ginabatan Mayor Chino Garcia. Mhm. Big post ni Mayor Jim Anong Hoko. So nag-transpire sa Sangguniang Bayan na lakdang propose na ilangkaw ang aid sa barangay, financial aid sa barangay from 150 to 300,000 pesos tabi pa rin. Mhm. Sabi ni Vice Mayor Jim Anong Hoko, respetado niya ang mga pahayag kaswapo ni Mayor Chino Garcia asin susog sa saya itong pagbito kana alkalde manangod sa resolusyon susog sa vice alkalde diretso man kan mayor kan ginubatan ang pagbito mantang pigbalo man kan Sangguniang Bayan na i-override kundi dahil man nangyari dahil lanta aminado sinda na daog sa Oho. bilang concerned party man dahil ni kan sa indang diretso na iiksihir ang mga posibilidad basta sa ikakarhay man kan mga nasa barangay. Yes. Alagad mas kisiring an sa iyang ginibo na pig-post niya sa personal Facebook account niya, itong resulta sa Sangguniang Bayan, party man sa nadayto kan bigapod na transparency tabi pa yan sa demokrasya. Alagad ay siya nin-isip nin bagay na pakarauton ang alkalde o party ki politika. Idinagdagpakan vice alkalde na sa Malaysia niya may mga krediton na kaya mga obserbador, yung mga netizens. Dangugunta Sige. ang pahayag man version ni Vice Mayor Gemma Anong Hoko. Yung interview ni Mayor Chino. And yun nga, like I've said, respetado ko kung ano yung desisyon niya na pinagbito niya itong yung tipo sa kinta naman na ordinansa, no? So, ang pinasabi ni Mayor Chino na dapat nag-agi sa MTC, actually po, nag-upod na kami nung nag-public hearing kami. Nandun yung LFC, nandun yung kumbaga majority ng mga barangay captains andun. And based from dun sa mga statement kanila na uugmasinda na may attendance tayo noon and nandun yung mga kagawad. Actually nga po, dun sa mga interview ko, sinabi ko si Kagawad Mex na mention pa nga niya parang sa karayan niya sa mga barangay. Di niya san pag-una ko ngayon, di man siya makontrang niya si Mayor Chino. So kami naman, kumbaga sa hopeful naman kami. And nagpapasalamat na nga niya ako personally kahit hindi pa yun nakaabot sa lamesa niya na mag-grant niya na kumbaga para malato sa barangay. Pero yun nga, may due process tayo. Dumaan sa level namin, may veto power naman si Mayor. So kami, respetado naman namin yun. And talo naman talaga kami sa numero. So wala namang, actually yung pag-post ko naman doon, grabe so lang nila, violent reaction. Kaya lang, lang naman yun kumbaga, kung ano po ang transpire sa SB, kumbaga, pinaram ko lang kasi nung pag-meeting lang na sa mga nagpasar sa first
reading, nagpasar sa second reading, nag-third and final reading. Ang nagkontra lang dito si Kagawad Megs. Pero nung nasa committee level, yan to si statement yan. Hindi man po ini sa proseso. Nagagi sa proseso. Sa third and final reading, si Kagawad Megs na nag-object. So mga niya, Hindi niya ito na meeting na ito with punong barangay. dito siya. Si Mayor. Si Mayor hindi. So mga kapitan. Pero si Kagawad Megs, dito nga ni siya. Tanong siya nga niya nagsabi na parang sa karayan yan, hindi pa niya mga kontra si Mayor Chino. Sabi ko, di ba pwede pa niya gibon 500. O di, para lakpakan baga sa mga kapitan. So, kami naman, tinatry lang namin Sir Jimmy kung ano yan mga clamor, kung ano yan mga requests sa mga barangay official, kan mga kunyari may teacher na gustong ipalaog ang resolution, ordinansa. Kung kami mga po, surugoon, in aid of legislation lang. Ngayon, kung hindi ko conforme ang executive branch, ang sa pinanaramdaman kong rason niya na madidiplet. actually kasi yung decrease ng IRA na like 49 million sa Hulyo sa sa general funds. Kumbaga ang IRA po as a whole. Okay. Kung kunyari kung 300 plus minus na 49 million, yung 20% nun will go to the EDF. Okay? Doon sa EDF. Kung whatever na IRA, 20% nasa EDF. Okay. So, from there, dito mo man kukuon. So, itataw mo sa barangay, yan, municipal aid, automatic, meron yan, na ganyan. Kami naman kinta, sanggunian level, para kinta man baga, may uniform man so aid, sanda na ma-increase to 300. Tapos kung kunyari may bibigyan siya ng patinampo na 1 million di minus 300, sabihin na lang 700 na lang sa'yo kasi may 300 ka na. Okay, so yan tabi pa dahil medyo ralawig gini Yan, na ni Mayor. Pero basta yun man sila na respetado ninda and okay man daan relasyonis ninda dyan sa Ekotibo and Sangguniang Bayan Ginubatan. Okay, pero duman kumpadreng Jimmy sa pag-veto, yaon duman ang veto message kang alkalde so pigda paliwanag niya man kasapon niyo man nakapalaman na possibly duman sa veto message kan ibinalik itong ordinansa na pagpasar kan sanggunian. Tabi pa de? Paday ko na basa so veto message. Taygo yan ang perming veto message pero nakam across na iintindin man ni Vice Mayor Gemma so tindog man kan alkalde. In fact, ang sa tuya dyan na pigusubaybayan kung nuarin taigwa duman baganing suwestyon ng alkalde na sa succeeding years na lugod i-implementar yan, pwedeng madagdagan nga ni. Basta bako mo nangon yan, ta medyo depleted pa so budget. Parang sa succeeding years, bako ining nag-adang-adang, may naunang bitan nga ni so alkalde kasuhapon na parang 2024, 2025, pwedeng madagdagan pa. Now, question is, nuarin ito, pwedeng buhayon, girara dyan sa sanggunian, igwa na sindang unison buda sa alkalde, tanganing maipasar na iyan. Dahil pa ning nagbubuto pa di Wala pa man tabi pa de. Pero inapot ko si Mayor Gemma anong huko. Halimbawa niya ko, ini pa gadayt manigara na durante kan eleksyon, kalaaging eleksyon, magkalaban ining duwa sa posisyon na alkalde. Niya ko relasyon nindo bilang mga ilihidong official. Wala man niya, tranquilo man niya kami. Kung diyan question sa nangya, anak an pili dito. So, mga nakapalibot, so mga netizens na bigapon. Kami ni Mayor Chino, dahil man niya kami ning masamang tinapay sa kada saro. Kaya actualmente nga ni ngayon, kan EDT, ako mismo na hiligron, magkataning suduan, nag-uhuron, and may plano nga ni na magpa-Europe na EDT, maibada siya. Kung si Mayor Chino okay man mag-iba, okay kami huron-huron may. Ipapod niya ako dyan sa opisina niya, digdi siya sa okay nga, wala man niya kami problema. Okay. So sana ang further development na masubaybay niya to dyan sa Ginubatan if itong kuan man kan alkalde suwestyon na the succeeding years na sana basta bako mo niya na proceed ining next succeeding years so mga maabot tibaad lamang mabuhay iyan na aid to barangay na medyo huralangkaw na
maaprubaran at magkainuyunan na sinda dyan sa ideya tabi. O ba? Roger, abangan ta na lang ini sa mga masunod na pare. Yes, sige, okay. Okay, so yan nasa to yung balansyadong presentasyon manood sa bako man yan ini issue kundi napagkarurunan sana at naipost nga ni sa Facebook account ni Mayor Vice Mayor Jimaan Onghoko. Okay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumparing Jimmy. Pading Jo Mara, sandali muna at nakakaon na nga ni kita ring tama sa aning sa oras, ha? Ikan masunod, oras Pilipinas 9:36. An oras hatod sa Indokang. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Bimeg Integra with Immunoboosters. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy. Magpursigi. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nanggagaling sa puso, ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong lutuin, magical. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Anbaha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Pagbibili ng gamot, alagang sumpok, alagang trusted, alagang dekalidad, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, Alagang Unilab yan. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. Real asim ng sampal, mas masarap. Maggie Magic Sinigang, mas masarap. May sarap ng Maggie Magic Sarap. Maggie Magic Sinigang, mas pinasarap versus previous formulation. Di lang puro asim, Maggie Magic Sinigang. Sinigang na may asim linamnam from Real Sampalo. Preferred by 6 out of 10 moms versus nakasanayan. Try na ang mas pinasarap na Maggie Magic Sinigang. Maggie Magic Sinigang.
Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync Ascorbic Acid plus Zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. I'm getting ready. Excited na akong pumasok ulit. Dapat may energy, nutritious energy. Kahit anong challenge, ready magpursige. I need my Milo today. Energy to win the day. A Milo today. Milo every day. Milo helps energize kids with proper diet and exercise. From Nestle, tulong para maliksi sa PE classes? Mag-Milo. With proper diet and exercise. Ang nakaraan sa ginhawa sa piling mo. Tumigil ka, Ika. Kailangan na ng dekalidad na gamot ni Don Eduardo. Pasensya na po, Donya. Ngunit... Mas magaling ka pa sa doktor? Pambihira. Malayo pa ang nilakbay niya. Donya Claudia, pwede naman tayong mag-schedule ng libreng konsulta at laboratory test with partner doctors and mobile lab. Meron pang free BP monitoring sa Generica Drugstore. At higit sa lahat, maaari kang magtanong sa friendly pharmacist para alam natin kung ilang beses iinom ng gamot si Don Eduardo. Totoo ba ang lahat ng yan? Claudia, mahal ko. Eduardo! Abangan ang huling kabanata. Ginhawang araw! Si Dimples Romana po ito. Tama na ang drama! Sa Generica Drugstore, bukod sa abot kaya at dekalidad na gamot, pwede ka pang magpalibreng konsulta with partner doctors at magpa-test sa mobile laboratory partners. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Punta na sa Generica Drugstore para sa abot kaya at dekalidad na gamot. Sa Generica Drugstore, may ginhawang Generica para sa lahat. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kada ako labnaw moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungka sin stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga. Dugang pa dyan ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Halal certified as in Gibok and Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. Sarong certified company na tinawan ng Certificate of Good Manufacturing Practice huli sa matanos as in malinig na proseso sa paggibok ang gabos na Jim's Coffee Mix products. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores, asin drugstores sa indong lugar. Kaya, ano pa ang hinahalat nindo? Perming kumpletohon na daw sa Jim's 3+1 Coffee Mix. Para ang labnaw moments, kibuhon, shining moment. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano.
Andyan na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringgan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan di Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Iyan. Sige, iredita na ang koneksyon ni Compadreng Jomar dyan sa 1st District. Isihon ta daw ang mga pangyari man. Compadreng Jomar, thanks for waiting. Go ahead na tabi. Good morning. Salamat paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Tatawan in komendasyon na sinbidbidon. Kalokal na gobyerno kan Tabaco o kan Malinaw ang heroismo kan sarong pulis na nagsalbar sa babaeng suminakat sa kampanaryo. Nagtukaw-tukaw sa tampi kay ni kaso Odma. Ini ang kinumpirmar ngunyan sa DCGB News ni Mayor Sheik Capos Bilo kan Malinaw sa pagsasabi na magkakanigosa ng midbidon man kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang heroismo ni Police Executive Master Sergeant Leonardo Calmada. Si Calmada, iyon pulis na nagsakat duman sa kampanaryo para iligtas ang daraga na taga-barangay Taguytoy kan Malinaw na may kaniknan sa pag-iisip na nagtukaw-tukaw duman sa tampi ng kampanaryo. Ang sinabi ni Calmada, magigiromdoman sa report ko kasubagong aga, sa interview ko kay Calmada, tayang sinabi na kan mahilig niya ito, tulo siyang suminakat, asin kay riba ang iba pang mga nag-responde man, ginakudan niya sa iyang iksan kan lubid, sa balyo, sa purukang lubid, pinapugol niya duman sa mga ibang nag-responde, dinulok niya sa babayeng nagtutukaw-tukaw duman, naghanap siya kay Tiyempo, asin kan mga Tiyempo, biglaan niyang hinakbot ang babayi sa bado. Yes. Maskuladohon ini si Calmada tabi paring Pio. Arog lang sa imo ang langkaw, pero kalakbangon, darakulaon ng mga braso kay ni, nakaya niyang bapugulan sa pagkahulog so babaeng nagpupusipos. So, nailigtas niya ini. Sinabi ni Mayor Chica Pusbilo na sa ning orgulyo na dapat naman midbidon kan lokal na gobyerno kung kaya sa masunod na regular na sesyon kan Sanggunian Bayan kan Malinaw kapag inin sarong resolusyon sa inday ning tatawan nin recognition. Hapon, naman po ako duman. Kasalamat na po kita sa nagtarabang sa booth. And siguro, taking certification of recommendation or recommending Mr. Calmada sa ginigod po nga yung pag-safeguard itong sa tuya na kababayan ng Santa Guitoy. So, dahil next Monday siguro, sabayan na po ang resolution ng SP. Mientras tanto, kinumpirmar ni Mayor Chica Pusbilo na ang babae tabi pa din. Iyuan tinawad manindang financial assistance sa pamilya kasudma. Yes. Asin alas 5 kasubagong aga, ihinatod na inikan ambulansya kan lokal na gobyerno kan Malinaw, pasiring sa mental hospital sa Kadlan para ipabulong. Kahirak man tabi, kumpadre kay ito, ano takasuhapon, nagpapaturo tabyog na siya kambitis niya baga duman sa auto na sa paraspasan na kan kampanaryo, halang kawon baga ito.
Jesus Ibaga pa de, Mario Joseph. sabi ni ni Sergeant Calmada, Oho. kan pagdulok niya da, sabi sa iya, day ka ngayon magdulok, tamalukso ako, sabay nag-ansyas na malukso. Opo. So, ang ginibo ni ang apod mi kenita kabarkada ko ini Adam Lack. Adam Black, Si Adam Lack, kabalik ka din Calmada. apelyido niyang Calmada. ang apod mi sa iya, Master Adam Lack. Oho. Sabi ni Calmada, nakaatras nga ako, Oho. pero kan halion kan babayi so pag hiling sa iya. So kuminiling baga sa totoo so babayi. Opo. Tinakma niya tulo so gubing kang babayi. Nakakwa. Nagduduwa-duwa nga na ida siya kung arin ang takmaon niya. Kung subuho, kaya lang subuho. Ginahiling niya, garo manipis-nipis, baka magkagarabot. Iyo, oho. So, kan mahiling niyang doble subado, ito ang sa iyang tinakma. Maray nga Binubol ni- niya ng todo ito. O maray nga nita, kalmada sana ang pag-iisip ka ini ni Kalmada. Ni Roger oho. Ibaga, kung siya very composed siya. Magayon ang sayang kumbaga sa kung nabidyohan ko tan ito magayon ito kumpadre no kung Igong video pa de, igong video. may- Yaon nga ni, Oho. sa tuya. Iyo. Kay pinos na sa DCGB News Online. May video ito pa de. so pagkatakmak niya duman sa kuan Apa, sa magayonon ito. So mga nagdadarangog, pakicheck na lang tayo sa DCGB News Online. Yan. Nakasubanggi, nagpost na kami kang video kayo. Oho. Yan, oho. Tapos kan natakma niya na ini, medyo na durdipi silang pa si Adam Lack ta dai pigtuturusan so kan mga pagdiriba niya so ano ini so dakod sa iyang exam. Sulubid. Mhm. So kaya dai siya dai niya nakukugo sa babae. Yan, oho. Dai siya nakakaran eh. Nahigot man sa pugol kan mga pagdiriba. Dapat tinuros-turusan ng Napaka-mahulog diit. siya. Tinuros-turusan ng diit tapos babawion sana. Oo, maringan na sabutan man gayud so parataram niya naturusan. Oho. Medyo linuwagan kapag iriba niya so dakod. Mhm. Kaya nadulok niya ng padago sa babae. Tuminabang pa so sa Roma na residente duman na nagresponde, karo miyembro ito kang MDRRMO. Iyo, Dahil ko oho. lang sabi ng konso pangalan. Yung katabang niya na duman para isaangat na sa babae, duman sa ligtas na lugar. Iyo, oho, yan. So, kan kaulayong ko si Adam Lack. Adam Lack kasod ma, Mhm. pakatano ko ngaya ito, sakat kaya ako duman sa Carbonario, yaon na dala duman so, yaon nga ni Delman si Vice Abi. Ito na baga. Tapos, kan mahiling ko ngaya sa lubid, sabi, bata so ano ini, so taramong pati ka so bago. So pig-interview ko na recorded. Oho. Sabi niya, pakainin ko ngayon sa lobid. Iyon na ini. Iyon na yung solusyon. Simple sa na ini. Kaya ko ini. Oho. Ito na baga. Iyon ito na subinibo niya. Inarakwat na. Hirap Roger mo. Roda. Sige. So, yan ba di follow up Jomar BNT CGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ngunyan ko pa sana kayo nahiling na video, na Aldao. Ma-action man. Talaga. Sige, tabi. Congratulations dyan kay police police officer Kalmada. Kalmada sanang Kalmada baga so isip niya, no. Nailigtas so buhay kan saro niya tong kapwa-tao. Ano po? Si Luens may saro man na istorya. Luens, go ahead. Salamat tabi Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pangbareta pig-uumaw ni Legazpi City Chief of Police OIC Police Lieutenant Colonel Dennis Balya ang mga barangay tigdi sa syudad kan Legazpi na hands-on in marhay sa mga programa may kinaaraman sa pagmantinir kan pase orden arog kan barangay council kan Bugtong na binabantay min alanganin na oras para sa nababantayan ang mga residentes. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News de Balya na pipasalamatan niya asin apresyado niya ang mga effort kan mga manlain-lain na barangay sa mga araw kaining programa. Tamagayon ang siring kini na bagay asin nakulang tabang sa mga kapulisan dahil ta mismong tao na ang nagugusto na bantayan ang sa indang mga lugar asin kay puhanan talaga ang suporta may kinaaraman digdi. Sigun kay Balya dapat pangarugan ini kanibang mga barangay saan mga barangay tanod pati kapitan
dakula ang papel sa pagprebentar kan mga manlain-lain na krimen. Lalo na sa mga alanganin na oras sigon sa opisyal, dapat aktibo talaga ang mga barangay sa pagbantay kan mga pagrugarin. Kan sa inda mga residentes sa arog kan sa barangay Bugtong. Takod sa mga oras nini, herak kan mahal na Diyos day na naulit sa mga manlain-lain na pangaharaba sa mga pagrugaring dahil sa pagbabantay hands-on kan na mga tanod. Epektibo ito Luwens na ang pagbantay sa oras na kan pagkaturog kan mga residentes. Bako itong so pag nagkakaturog na sa mga residentes, makaturog naman sa mga tanod. Correct ka dyan, sabi, Sir Pio. Makaturog sa tanod bago magkaturog sa mga residentes. Nagkakapi sa tanod, yaon dyan. Pag alas 11 na sundo, alas 4 ang magahon. Iyo man sa pagmatakan tanod. Correct. Iyo man nagmamata sa mga mabat. Yan. Di ko yan na tabi, kalmada na dyan sa kwan. Paghalikan kalmada duma sa tiwid, pasiring su kalmada dyan sa Bugtong. Yan. Sige. Kaya sigon kay Balya, dapat pangarugan daw talaga ni kan na mga matlain-lain na barangay. Yun na nga ni na mangyayari. Dahilan pasinda, apisar ka na siring na bagay, inasigurar man ni Balya na na mga kapulisan, 24 oras man na hands-on sa pagmomonitor kampalibot, asin na dakulang tabang na ang barangay may koordinasyon sa sainda, tanganin ang maprebentaran na mga manlain-lain na krimen sa syudad kan Legazpi. Roger. Yan tabi Sir Pio, na mga dagdag pang istorya, halidigbi sa luwas. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat Luwen sa istorya, hali dyan sa luwas. Congratulations dyan sa Bugtong ha. Yan ang dapat na arugon na sistema kan pagbantay kan tanod. Pag alas 7 ninbanggi, dahil na, dyan nagkakaturog sa tanod. Igwas na duman sa opisina sa 2. Pag alas 11 na, yan na, makape na. Nagkakaraturog na sa tao, iyo ang kaipuhanan na dapat ang pagpatrolya. Bako, yan, dyan na sudis oras, sundo yan mga alas 4 nin maagahon. Ngunyan baga, kalmada sa Bugtong. Maray na aga kay Senyor King Rehinaldo, dyan sa Bunker 1. Mabuhay katabi, Senyor King Rehinaldo. Kumusta man si Dan Orense, Kanal Phi Omega. Mabulta ang programa, mabareta mo na, buda manap buhay. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng patabay mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa Clearvice Text Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. We choose GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra.
siguradong panalo ka dito. Nong's Meat Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong's Meat Shop, Nong's Meat Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Songaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Antabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, aramon ta, kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, aramon ta, programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabicolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo, siring manan paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagkod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang gulong, babanatan ko. Kan Rexidol Forte, bilis panat sa kulugkan payo. Baghat, kulugkan hawak, asin kalintura, in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Alas 10:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pinuuna na sa National Printing Office kan Quezon o sa Quezon City ang pag-imprinta nin mga balota as in iba pang forma na gagamiton sa 2022 na barangay as in SK election sa Disyembre. Ang mga opisyales kan NPO as in COMELEC sa panginganot ni George Erwin Garcia as in Commissioner Ray Bulay, iyo ang naging testigo sa pag-imprinta nin mga test ballots kasunod kan pagpirma nin Memorandum of Agreement para sa proseso. Ang kada balota igwanin pa itaas na serial number bilang dugang na security feature. Ang preparasyon para sa barangay as in SK election nagpapadagos maski inaprobara na ang propestong lakdang na may kamauotan na isibog ini sa masunod na taon. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Bimeg Integra with Immunoboosters. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore.
Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor, asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong albayano, orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. In your life you have a star. So choose not sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. With your GSM Blue, choose must true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket.
Oh, sign na yan to buy Silco Green Papaya Soap. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.in. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Yes! It's Christmas time! Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Merry Christmas! Yes, tabi. Tuloy natin yan. Nakalampas nga na kita sa COVID baga. So, ECQ, matinding pandemic. Ngunyan pa. Yan. Amamas ko po! Buhian ng ayam. Buhian ang ayam. Tapos gulping ngunyan kumpad. Mabulong ngunyan. Buhian ng ayam. Ay, daga. 18 lapuas alas 10. Joshua, good morning. Go ahead na. Yes, good morning sa iyo. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pagpareta ongoing pangunya sa pakunting ini. Ang first Harvest Cup 2022. Hindi yan sirkuit sa Barangay Padang, Legazpi City. Shooting o firing cup na itig-organizer man ka na Police Office 5 kung sa insigin na ni kasabago Police Lieutenant Colonel Malu Kalosakib sa pagtaram kan Piero 5. Kumbaga sarap man ini nga paagi na ma-practice o dahil mga lawang ang mga personahe sa digdi sa nasabing aktibidad pinagpartisiparan ini Sirpion ng mga grupo hali sa manlain lang ang kumandan siya sa bilog na rehiyon. Iguanin mga group category at iguanin mga individual category. Digdi sa naon namita ng kompetisyon. Ang group category ni Sirpio per station ini halimbawa ngaya Daraga MTS sarong grupo naman sinda na kukumpesto ng 5 miyembros. Ngunyan sa presenteng sitwasyon digdi sa Barangay Padang, reparo man ang mahigit na pagsunod ninda sa protocols lalo na pag-abot sa safety gabos na mga personalized digdi sa naunang dito ng lugar. Ang mga badil dahil kinakasalang na mga magazine sa karagahan lang ini kung nakasalang na sinda mismo sa shooting area asin sa presensya man ni shooting officer. Mientras tanto, sa siyo, ongoing ini yan, maladangog tanga digdi ang mga putok ng mga badil. Asin siguro si Madam Kalo Patiba, sundo pa ini sa Domingo. Asin igwa man yung mga fun shoot para sa mga grupo ng mga shooters na gusto magpartisipa digdi sa naunang bita ng aktibidad. So yan tabi, Sir Pion, mga dagdag na sitwasyon digdi sa Barangay Padang, Legazpi City sa Katakod kan first Harvest Cup 2022. Hali sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa storya hali dyan sa palibot. Okay, sige, dire-diretso kita sa informasyon. Igo lang kita ni pinaghahanap na, yan, ito po, so mga nagharapot po dyan tabi, tabangan taan kita na mga kinapobrehan magtarabang-tabang po, si Congressman Joey kan 2nd District of Albay, igwa po ning medical assistance, iyo man sana po kadakol digding minapasiriring sa satuya sa istasyon dyan sa ibaba minahagad ning ayuda ta may na hospital igwang kamatean pagdangog po kamong marhay tabi inan sa tuya man na tema ngunya na semana ultimo sa programa ngunya na semana bago mag weekend magkatabang lamang kita sa publiko po. So, pisin ni Congressman Joey, si Congressman Joey kan 2nd District of Albay, igwa po ning medical assistance para sa tuya po kinapobrehan indigent patients, Yan, kapartner ang DOH
Center for Health Development Bicol, buda man iba-ibang pribado, buda pampublikong hospital na makatauning healthcare services, affordable, accessible, adequate yan, medical services, particular sa mga tios niya to na parareho, pasyente hali sa segundo distrito. Ining sa iyang medical assistance to indigent patients, ining pigapod na medical services and products, ining MAIP program, Medical Assistance for Indigent Patients, MAIP pangapod ka ini, kan opisina ni Congressman Joey. Sabay dyan so mga bulong medisina na nasa ilalim kan Philippine National Drug Formulary, laboratorio, mga examination, gabos-gabos, diagnostic procedures, yan, so mga screening kan dugo, gabos yan, medical, surgical, high-risk OB cases, sa mata, dental implants, medical devices, supplies, basta sa sa hospital charges, bills, kasakob po yan tabi, digdi sa DOH Medical Services and Products, ining MAIP program ni Congressman Joey. Ang kapartner pong hospital kan MAIP program, ini po ha, magdangog BRTTH, Legazpi City Hospital, duma naman sa Pioduran, so sa Albay, yung provincial hospital kan Albay sa Ligao, Siga Memorial District Hospital sa First District sa Tabaco, UST Hospital digdi sa Legazpi, Ago General Hospital, Stebes Memorial Hospital, Tanchuling General Hospital, Albay Doctors Hospital, Daraga Doctors Hospital, dakulin ha, mga pampribado ini buda pampubliko ho, halos gabos. Zone Medical Intervention Hospital sa Ligao, Manitor District Hospital, Rapo-Rapo District Hospital, Villahermosa, Ace Medical Center, uy nabagohon, Ace Medical Center, buda Bicol Medical Center sa Naga. Yan. Ano po ang rekisitos? Tabi. Darahon lang po nindo sa opisina dyan sa Ninong's Hotel, kitang mga kinapubrehan, dahi tamang pighagad na maghelang, pero kung may naghelang, uni po. Darahon ang mga rekisitos, kung hospital bill ang kaipuhan na natabang, kung isa pambayad sa hospital tabi, darahon ipreparar po ining mga rekisitos. Medical abstract. Itaram lang niduduman sa hospital na kung sa inso na papasyente. So, naunang bitantang mga hospital baga yan. Medical abstract, madam, mahagad po kan medical abstract, tadadarahon widuman sa opisina ni Congressman Joey. Pagkatapos, so, updated hospital bill. So, kung gara no sububayadan, hahagadon po nindo ini, duman sa hospital na kung sa ina papasyente. Tapos, so ID kan representante, sumapasiring baga sa opisina ni Congressman Joey, so ID, yan. Pagkatapos, so certificate of indigency. Hali dyan sa barangay na kung sa inso pasyente po nag-i-star. Duang certificate po, saro na sertifikasyon na tagadumang ka mo sa barangay na pinag-i-staran ka na hospital, buda certificate of indigency. Yan. Igwa naman tabi kung mga laboratory request, taigo ba ganin minapa-check up sa doktor, tapos so doktor siyempre tanganing mahiling nin maray, madiagnose nin maray kung anong kamatian, uni nga magpa-laboratorio ka, uni ang mga dapat na eksaminon. Yan. Kung laboratory request naman tabi, pasiring naman kamo sa opisina ni Congressman Joey yan sa Ninong's Hotel, darahon nindo mga minasunod. Medical certificate buda sa abstract, yan. Hali duman na sa doktor nindo ha, kung mapa-laboratorio. Tapos so, laboratory request, yan. Request yan kan doktor na uning nga ang i-examinon sa pasyenteng ini. Tapos so, charge slip kan requested services. So, bill kung gurano so service yung itong pinagtao sa indo na sa pag-examine kan dugo, kang stool, kan wiwi, gabos tabi, igoy ning pigapon na charge slip. Hali yan duman sa laboratorio yung pinagdumanan nindo. Okay. ID kan pasyente. Yan. So, ID kan pasyente na nagpalaboratorio o kaya representante kan pasyente na nagpalaboratorio kan dugo, gabos.
Pagkatapos, so sertifiko naman kan na barangay na taga-dumang ka mo sa barangay na ito, second district, kung sa second district, nga Rapu-Rapu, Manito, Legazpi, Daraga, yan, Kamalig, yan. Kung sa inang mga barangay dyan, mahagad ka mo sa inong kapitan. Buda, so certificate of indigency. O yan po tabi. Dadarahon lang nindo yan dyan sa opisina ni Congressman Joey sa 2nd District of Albay, dyan sa Ninong's Hotel. Ha? Hanapon lang nindo, Ninong's Hotel. Dyan sa may Kapitolyo. Dakulaon na bagay po tabi ini. Takadakulin mga nangangaipo po nin tabang medical, Buda financial. Ha? So, yan po. Basta preparado sa indong dokumentos, ha? Ngaya halimbawa nagpa-check up sa doktor, kaipuhan ang laboratorio, o pasiring ka mo duman sa indong doktor, hagadon, Dok, so medical abstract ko tabi, Buda so request for laboratory. Mapasiring mo na ka mo sa laboratorio, in kaso, tapos may bayadan, iyon na ito, so charge slip, kuhaon nindo, darahon nindo duman sa opisina ni Congressman Joey. Kasabay so, ID kan pasyente, Buda so ID kan representante, kung bako so pasyente makakapasiring mismo duman, kasabay na so sertifiko hali sa kapitan na taga dumang ka mo sa barangay na ito, sa laog kan segundo distrito, Buda so certificate of indigency. Yan so mga sa laboratorio. Tapos ito naman so sa hospital bill, so mga dokumentos man nakaipuhanan, medical abstract, so bill kung gurano, gabos tabi, dadarahon nido sa opisina kan kongresista sa 2nd district, nganing matindiran. Parti iyang tabi, kana programa ni Congressman Joey Albay Ahead, yung basic healthcare services tabi. MAIP program yan kan DOH po tabi, ha. Kadakol iyan na mga serbisyong dailang nasasagom tabi paibaba sa barangay, kaya dai po madisuspirar ang sa tuyang mga elehidos opisyales mina kala po yan ng pondo ibibugtak sa mga manlain-lain na hospital na dapat pakinabangan po kan mga kayman. Yun mo itong mga hospital nito, halos gabos na hospital ligdi sa 2nd district, private on public, kasabay duman sa MAIP healthcare program na ito ni Congressman Joey. O sige, salamat kun sa indo pagantabay. Again, happy birthday sa samuyang presidente, Madam Brenda Bayona Luxin. Happy birthday kay Madam Brenda. Magpasalamat kita sa Senyor Santo Cristo. Happy weekend po, amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.